Mbuo jiez gorn jiex haaix nyungc nzung yaac baac mbuo zuqc jiez gorn naaic mbuo biomv dongh mv diuh nzung aqv. Mv diuh nzung naaic mbuo heuc nzatc sing. Nzatc sing. Nzatc sing. Jiez gorn zoux mienv zoux haaix nyungc zoux longc. Zoux haaix nyungc yaac baac mbuo jiez gorn biomv mv gaengh bieqc nzatc nzung aqv, mbuo zuqc biomv mv diuh naaic. Haaix nyungc zoux cing-jaa mv longc haac? Longc nyei. Longc nzengc, haaix nyungc yaac longc nzengc. Zoux cing-jaa zuqc longc diuh. O. Nzatc sing. Nzatc sing naaic daaih mbuo jiez gorn hnangv. Naaic hnangv mbuo gorngv jiem waac gorngv beginning, intro. Jiez gorn liuz mbuo oix zoux caeqv, zoux doh dangh fai zoux cing-jaa fai? Mbuo bieqc mborqv, mbuo zoux caux mienv nyei jauv nor, mbuo bieqc ganh lorh nzung, biomv ganh lorh nzung. Laengz zingh oc. Laengz zingh mbuo fu'jueiv lunx nyei mv baac hoc duqv mv buov jauv daaih zoux. Nzung naaic nangv nyei lorqc, naaic mv maaih camv naaic mbuo aengx pan gorn daaih, aengx jiez gorn daaih zoux biomv jiex nzunc nyei oc. Mbuo haiz nzung naaic ndaauv nyei naaic mv nzauh lorqc, diqv dien hnangv nangv nyei. Ok. Laengz zingh camv sutv oc. Laengz zingh camv sutv aqv. Mbuo mbui nyei. Meih mbuo heuc hnyouv? Naaiv gorngv meih mbuox nyei. Zoi yietc ndunh hnangv, zoi yietc ndunh leiz-baaix aqv. Zoi liuz dangh mbuo daaih dorh mingh bung. Siex hnoi yie naaic fingx maa gorngv mbuo duqv buangh huin naaic nor. Hnoi yie naaic fingx maa. Gorngv maaih lingc maaih singx njiec daaih singx goux ninh mbuo yangh mienh oc. Oix zuqc maaih se, oix zuqc mbuo jim dauh daaih ziouc se gorngv maaih hnaangx ziouc nzaangc, ziouc dingc duqv longx, gorngv dauh dauh bun ninh ziouc daaih ziouc ninh se taux yangh, ninh se taux ov, ninh daaih se daaih naaic, ninh se duqv kuv, ninh se duqv longx, ninh se fingx ninh jiex goix se ninh longc jiex se. Gorngv jienv mbuo yangh mienh mbu'ziex dauh, gorngv mbuo nyei mienh mbu'ziex dauh. Meih ganh aengx gorngv nzunc oc. Mbuo baaux jiex daaih, mbuo yietc zungv gorx-youz yiem go yiem fatv daaih naaiv, baaux jiex daaih wuov souv jienv yie mbuo mangc liuz bungx geh oc. Yie mbuo ciev geh faaux, liuz mbuo dauh dauh tongx nimc ndau wuov Tin-Hungh wuov geh ndau wuov, mbuo buv yuqc mbuo zeiv-fun, mbuo yietc zungv yiem ndiev naaic, yiem go yiem fatv daaih mbaih naaic yiem naaiv, yie mbuo wuov bungx geh oc. Where's Liam's outfit? Oh, Liam don't have one? Oh. Tasha, he said Liam doesn't have one. Okay. You just wear yours. Stay here. Bye bye. Mangc ninh baaix za'saa nor aac. Faam baeqv aengx doix show. Next nor mbuo gorngv mbuo zoux wuov hnaangx bun mienh nyanc. Hnangv nor. Faam baeqv aengx doix jiepc zaangv. Haaix nyungc nzung? Haaix nyungc ga'naaiv nzung? Zoux norm show haaix nyungc nzung? Norm show naaiv gorngv mbuo borqv jiepc zaangv wuov oc, yangh doz fuqv loc jiepc zaangv, faam baeqv aengx doix yangh guang zaiv. Aav dangh mbuo biomv gaengh nzatc fai? Biomv nzatc nyei oc, mangc nzaangc oc. Oc, ndau mbuo m'sieqv dorn dongh wuov, yie gorngv maaih dauh heuc Meix Zingh Meix Sengx wuov, mbuo zuqc daaih ndau, daaih ndau yangh nor oc, ninh mbuo lorz buatc mbuo nor, mbuo naaic nor aqv. Baeqc horn mienh muoz-doic aac, wuov, meih mbuo yaac maaih deix yiem go yiem daaih. Taux daaih aengx zueiz oc, ndau maengx mbenc jienv dieh naaic, mbuo gunv lorz dorngx zueiz duqv nyei oc. Liuz aqv, yie gaax mi'aqv. Ndau wuov aengx gorngv taux mbuo m'sieqv dorn, m'sieqv dorn heuc Zutv Gueix wuov oc, mbuo daaih ndau meih m'sieqv dorn mbuo. Mienh muoz-doic m'jangc gorngv taux wuov mbuo mbenc duqv ga'naaiv zanc nyei dauh bung nyei oc, mbuo lomh nzoih mingh zorqv nyanc oc. Liuz laengz zingh oc mienh muoz-doic mbuo yiem go fatv yietc zungv guangc jienv gong, guangc jienv ziangh hoc daaih. Daaih taux gorngv wuov lomh nzoih daaih naaiv, ih hnoi nyei jauv naaiv, mbuo daaih laengz wuov ninh mbuo singx zaangc nyei fuqv, ninh mbuo longc, ninh mbuo tingx siouc nyei, mbuo aengx borqv ziepc nzaangv, mbuo gorngv heuc yangh guang fai, daaih fuqv fongc bun mbuo. Liuz zungv daaih ninh mbuo yangh jienv maengx baac liuz mbuo aengx yangh jouh naaiv faaux naaiv daaih liuz mbuo aengx naaiv borqv gau wuov, zaangv nyei wuov, faaux, m'nqorngv famv nor haaix nor, mbuo gorngv hnangv naaic, liuz mbuo se ih hnoi naaiv yietv zieqv daaih lorz mbuo, mbuo se ziepc buo guei-jei leiz-nyeic mbuo daaih naaiv, zieqv hlaax 14, 15, mbuo daaih jiex zipv nyei heix fongc ziepc zeiv nor, yaac nyic zieqv daaih lorz mbuo ei naaic singx mbuo Tin-Hungh mbuo nor, ninh mbuo gorngv singx zaangc ninh mbuo laengz fuqv bun longc, borqv ziepc nzaangv. Mbuo la'kuqv jangx nyungc kuotv aqv. aengx njiec ndiev bungh. Ziangx mi'aqv, mv baac nduov pingv nqorngv aqv. Ceng miangh lorz meih. Ceng miangh lorz meih. Mbuo deix mv guanh hlupv da'naaiv, yie mbuo jangx an ndau dieh wuov deix wuov oc. Ih zanc yie mbuo zoux ziangx yie mbuo nyanc hnaangx ndaangc jiex wuov nyanc hnaangx, yie mbuo nyanc liuz zuangx mienh duqv nyanc. camv oc. Mbuo nyanc liuz ganh dauh duqv nyanc aqv. Mbuo mv gaengh nyanc liuz dauh dauh duqv nyanc aqv oc. Mbuo mv gaengh nyanc nor, mienh mv gaengh haih nyanc.